Үөһээ Бүлүү улууһа төрүттэммитэ 81 сылын көрсөр үөрүүлээх күннэр саҕаланнылар. Нэһилиэнньэ сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар буолан, Үөһээ Бүлүү күннэрэ тыа хаһаайыстыбатын продукциятын быыстапка-дьаарбаҥкатыттан саҕаланна. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт матырыйаалыгар көрүн. Үөһээ Бүлүү күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын продукциятын быыстапка-дьаарбаҥкатыгар хаһааҥҥытааҕар да элбэх 15 нэһилиэктэн кэлэн атыыларын тэниттилэр. Өрүс уҥуор саамай кытыстар нэһилиэктэртэн Боотулууттан, Маҥаастан тиийэ тимир көлө муҥунан эт, үүт, балык ас арааһын аҕалан туруордулар. Бу ярмаркаҕа үрдээҕин ылаллар эбит. Бэйэбит кэтэх хаһаайыстыбабытыттан убаһа этэ, ынах этэ, сугун, хаптаҕас киллэрдибит уонна сүөр этэ. Сүөр алыһар уонна бу сордоҥ уонна сыалыһар бар. Уонна көбүөр бу заводтар бэйэлэрин оҥорбуттара. Онтон Хоро нэһилиэгин агрохайысхалаах орто оскуолатын үлэһиттэрэ дойдуларын эмис соботун, куһун, сирин аһын, бэйэ үүннэрбит оҕуруоттарын үүнүүтүн аҕалбыттарын эмиэ хамаҕатык ыллылар. Бу тыа хаһаайыстыбата диэн оттон биһиги кинилэр хуохатаан олорбоппут. Ас тыа дьоно атылыы кэллилэр да биһи онно истэн кэлэ турар дьоммут. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин аҕам саастаах олохтооҕо Филипп Кардашевскай атыы-эргиэн сөбүгэр сыаналаах диэн наадатын ботуччу ылынна. Наһаа ыараханнык атыылаабаттар эбит. Ата киһи хайын эрэйдэринэн булар моонньоҕонну ини. Онно себиэҥэ бит саахаргын, онто өп буолуо дии. Бу олунньу ый хаха итэҕэлинэн дьыл ортото хаһааһын көрүнэр туох, онон гынан бу Оройуоммут төрөөбүт күнүгэр бу быыстапка дьаарбаҥкатыттан традиционно били хаһааспытын хаҥатынар курдук, хиппэтэхпитин хитэрэр курдук тэрээһиннэри постоянно ыыта туруох. Дьаарбаҥка көрдөрөрүнэн улууска эт-үүт бородууксуйатын арааһа элбээн, сыаната да удамыр буолбута киһи хараҕар быраҕыллар. Ол эбэтэр тыа хаһаайыстыбата сайдан, бэйэбитин бэйэбит хааччынар кыахпыт үрдээн иһэрэ көстөр. Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.